Hello everyone, phung kaham jotono. Ani phung hwnkhe to mwkhang rok subai ice cube phulnani hoite chengo. Abo se ice cube se kwrwi kha paithaka. Pogwi se tongo ang paijak hinwi ta, hwnkhe horo se swnam tonkhamu. Hwnkhe aboni bagwi tabuk ice cube swnamna nai tongo ang, ani favorite ice cube mo khe green tea ni. Normal cha bo use khai mano, ang khe obo agi wngkha ani chwrai achai paiwi bohogo khusuka hinwi aphuru nwngna hinwi amtwi jat paper ni green tea amtwi khe chupugwi nwngna hinwi order rwmani aphuru hwnkhe nwngjakliya. Hwnkhe tabuk nono ang ice cube swnamnai. Ani green tea kochomwi paibaikha, 10-15 minute kochomwi tonkha ang bono twi kutungo. Hwnkhe tabuk ang oro honey use khainai, omo wngkha original honey, ang para thangphuru amani roni kisa botolo khaklai twi haimani. Tabuk ang oro mix khainai. Honey hwnkhe to chakhe bo kaham, phulkhe bo kaham, abo to norok saino manna. Hwnkhe mo hwnkhe skin no dry out khaiya ta, balance o tonwi tono, hwnkhe aboni bagwi ang honey rwnani prefer khaio ta. Hwnkhe tabuk phaidi mono ice cube o rwlaigena. Chamus kotor jat se mana sio. Mo glass bai hwnkhe rwthokya bwla, abagwi chamus kotor bai tak ice cube tray o ang rwnai. Je green tea ni ice cube try khaiya khoro, waisaswk try khe naidi tei ano sadi bahai ma tong nongni skin. Paikha tabuk ice cube. Khulugari gino, khulugari. Ei, dagana. Tabuk khe ang mai twi chabaiwi chini nok ganani baisong nogo phaijak, wngkha mwkhwi songwi phwran laina hinwi. O mwkhwi no khe amsotto hwn bo bong kok bai, chini kok bai khe tam hwn ang khwnaya kho waisa phano. Baisongni roni buphang tansi bai khe hinwi bai twi haimani bong parani. Tei tabuk no wngkha mwkhwi swnam lainai. O mwkhwi no tam hwn je saimanai rok ano kisa comment khe sadi do. Naithok bwla colour. Bwsang khe twlango teisa phuru. O, tor sukole biko se bini bwsa. Tangwi sa. Wngkhe twlango ta. Omo alada da, omo no moda. Imano songna tumani arjak, hwnkhe ang khe kaya rajak. Iyo bo paro khe ri tokha, ani bo tuna tuna hwnna tujai kho, oroni twlangmani no. Khe thaichuk ruk bai kha, tak chwng mono blender o blend khainai thanda bai khe. Ayang masa thus thuya le, sona hwnna mini gan gan wng tong phone mang nai tong. Tamo thuya khe bo. Silo tang kha tini. Kutung kutung dui da mano ba. Twi si sijak ya. Dori se no khormo. Oh. Naithok jang no tong kha. Naithok ya, phusleng sleng sing tongo. Oh, nwng tep siu. Blend khaibai tesa tabuk mano chini rwi rugwi tongo. Nai nai di. Berke silai kong hai kok tokha. Hare masa kolom jagwi. Order de, ang thani ja thani. Ang abo bukan simi rwna rwna hwnmani rwjak ya. Ya si busuk bai thide. Ang le rang khati mano, agi khe khati mano sikla o. Ang tan maya. Tak step khati maliya. Ang buhun simi rang khati maliya, college ko buhun simi. Nang ya mani no khai paya ta. Nahanai te hingke, kori ke, irui. Kor, kor, san kor. Chini master khe aswk tongo oro. Mora nani bwswk nangno? Khwna, khwna rok man. Naidi ta, kisa uthogo. Kaisa phungo khaikhe ba. Hi sade. Hingke abo siti. Ini. Ang ta phunuk de. Bai songran buphang tansi bai khe po. Ga tak tang kha ke song ba Nargis. Koi bosor? Koi bosor tonwi chanai bo? 3 bosor. Koita piyang kha? Ek, dui, tin, char, pas, soita ang kaisa phwnai rwi ma baka. Bui khe 1 bosor chao, chwng khe 3 bosor chanai. Nangdi sala si buphang le tai kwrwi. Hwnkhe ma masa glak. Neta abagoi. Joto ni salainani. Haida. Obo khe ni bagwi. Nong no koijon? Obo khe kumui banta joto ni kotor. Obo ta rana phuru khe chakurni noro hala se mana sinai. Chekra mara lainai. Ma. Dohi tam sana sade. Phulung sade. Eh, kone, kelain. Ani achar finally tini 3 din ni pore rankha. Tabuk obono rawi Horlicks bokhogo tonnai oro. Fridge o dai chanai oro. Hingke rabai phunukgani nongno. Gang char bak khe se rasio tike. Horlicks o da thokya wngnai hinwi atike raisi kata. Anmo belai se ragwi thangkha na. Miya o tisana tongmani ta. Hingke tini tisajak se tini khe tep rak thaka ta. Omo khe ani a thaisumui no solnai bwthai torkha, hingke yango bo sosa musuk agoi pun, pun wak chai rwui o sosa rok ses wng thangbai tabuk se bwthai thai tongo, bwkalo no thaina tongma se yang khe. Hingke oro bo tongo tei chikon chikon bwthai. Thaisumui bo hinya mono tam hin sido chini kok bai khe sai se maya ang tam hin. English bai khe aro swijak ta food kakri hinwi. Hingke kwthwng o chakhe kwkha se obo. Ang nokno chai phunukgani naidi. Kumun o chakha khe twi ulta. Oro tei kaisa tongo. Oro kotorma no khe nukya le ang thaisingo. Hingke total koijang kha ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, asto ta chikon chikon rok bai hingke. Gor tei kaisa bwthai kakri. To bwswk kha? Niko jaga. Om nosto wng thaka ta om teng liya. Musim torok sini. Obo borok khakna se ikom se khak de. Obo se khaknai. Ha. Obo torna tong hote sa. Ab tei chikliya se rai suk je ke tei sikya bro. Nukhe. Mung khna. Abo pharinai jatsi. To solo hne betek de sochano. Ibon bo khak de. Baba, tongo thono ba. Tikhe toro torno. Toro to sia. Obo de toriya. I sobong sobong to hale. Abo sobong hung jatsi ga. Saka o gole tule tu ha. Borok sa drop kla. Ma ta no. Ang tumi khak. Reng bla sa na hagar ni sa je. Iko na sing na ba. Iko, chikon sesa. Obo khe chwla, obo torok ya. Phataro khe tamo torok ya de hwnwi gangla. Ya de. Muya khur hwn se de no. Muna tang ba bo, kwthwng sa tong. Thaichuk muni kunu kwthang sao. Sini kok borok bai kaya thani upai. Hai. Hai suga tu ta suya be rasa. Ige hai bin chehra tu si. Damage wngkhe nosto wng thango. Musuk man gunu se harsa bla. Muna nangon se da. Khamani. Khamani. Uskang kumun chamani kha khasa kumun wngna nango. Sosok bai. Khao. Chwng tam swnam nai tong? Ice cream. Tamni? Rosna. Khuluk de bata lo. Ike rosna. Rasana. Ini jaga. Tupung de. Tebo. Engkha, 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 engkha. Te bangkha si hwnwi ja. Engkha tatang de buku kotor latha. Latha bai mix khainai tak bono chwng. Ta tang do. Ta tang di kuko, hwnkhe tak chwng mono glass o lukhlai lainai. Ui. Glass o rwkha, hwnkhe ani glass o rwkha, phatio mami. Phatiya. Tio. Ano kor de. Second ani. Ta tang kuko. Ala. Ala. Ani. Wait. Ani. Ang sukak bising da phatsa de. Supung bai khe tabuk fridge o dalagina. Desi jugar ice cream hwno mono. Kokoi tangan nai tongwi. Tiri ang rwmano. Khana singnanya mama. Yaphade kaisa kaisa khe. Khana singnanya. Tin sariko. Hade. Phul bari di de. Mama, phul bari la. Hade. 1 minute bai nang thangna. Phul bari di de. Phul kari di. Ha ha. Oi. Phul kari di. Phul nai. Wngkha. Kholop de. Ice cream. Samus rok kaisi. O samus gwnang nini amani. Obo de nini? Haru hara hara hara. Tongo de. Nini amana khe bum rwnyai. Hiyom rw de. Nini amana. Abo khe ani oi ragwi tongkha. Yao. Khe samus taraijak. Kubu tang phaija, o, ang phaija. Ang phaija. Mama. Oi. Hai. Mami, hala, bisong ka buku si kuni ke nahale. Hai. Hai, jam tu chibuke. Nagina? Hari kapla. Go, nguya kota, ragya kota kam ka. Wah, kugus te mar blasa. Hai. Hari kuka ang ruana, ang ruana. Gudam dai jahai dongkha. Nai rok khe khikrok se golong golong thangkha. Latha sukakjak. Golong golong. O ma. O. Nung aswk kolom jakha ting. O sana nung bwlai se nung bo. Na khwtwi colour wng thangkha. Takhe chamus gwnang se nojak kha nwng. Phunukla chamus se sijak tongo magra magra. O, ang buti mankha. Ang sengnai chuo. Nwng sexy da? Yes, yes. Sari kaham jotono, tabuk khe ang chwraino kisa sarikni chamung charwgana. Kwtwi chana phubo, hwnkhe pasta songwi rwgana. Nai tongdi ang bwrwi khe song. Pasta no puila som bai twi o rwi rugwi rwgana. Mono tomato bai song sinai tini. Agi khe se chaya. Chao hwnwi paiwi tuma se aphuru khe se chaliya. Tak teisa miya songwi rwma khe taste pokjagwi chana muchungjak tongjak kha. Tomato no kisa grind khaigena tabuk, bon bamtwi twi se grind ma khaisinai kirijago bo. Machine ni khorang bo wngmano kirio no nwng kuko. Dako. Tomato grind khaibaikha tabuk. Obo mungathu. Tabuk chini chota sa pan o thok rwnai kisisa. Thok rwmani pore butter rwnai. Butter rwbaimani pore tomato paste rwnai. Mane kisa muphun gana. Som kisa rwnai. Tarpore Maggi masala kisa rwnai. Oi. Tongo de. Tabuk oro chwng twi kisa rwnai. Twi rwui bono gas kisa bari rwui tei kisa mophunnai, mane tei kisa kwran khainai ta. Kwran khaiwi pasta no rwnai. Tabuk oro pasta khichon sinai. Tak bono kisa kwran kwran khai muphunnai. Chini pasta ready wngkha. Norok oro piyaj rwi chana khe chai mano. Ang khe rwliya ta. Hwnkhe tabuk no tikhlai laigana. Plate o rwgana. Tanggo mama. Kugono kaisa charwi naigana thuthokjak. Kutung mama tatang. Akhai de. Thuthok. Thuthok kuku. Thuthok. Oh, da ko, chari. Hingke ani vlog tini ni bagwi aswk no wngkha. Belai belai khe hambai naitongma bagwi. Hingke share rok bo kisa misa khaidi. Oi. O chanai, gang kukuno charwgana do. Tata.